Atu hi UPC biak hmai an bawh hna ti si. Sika ready. Nihin kan ram uknak kongah a lungre theimi le cun hi uknak hi cu kan duh lo tiin rammi ramchung ramleng in nan um hmun cio in nan rak ṭang hna i keimah zong nanmah bantuk tein hi uknak hi ka duh lo. Cucaah hi uknak cu keimah ca zongah ka miphun ca zongah a ṭha lo tiin keimah ka rian dirhmun media dirhmun in ka rian ka ṭuannak ah nizan ah zapi nih nan hmuh bantukin palik lei ralkap lei ṭuanvo neitu nih khatakhan tlaih ka si i an ka tlaihnak a ruang le an ka tlaih ningcang le vei kong kha cu tampi ka chim ti lai lo. Zeicahtiah cun zeihmanh upadi zong a um lomi cun zeihmanh keimah lei kap zong in ka palhnak zong um lomi keimah ka rian te ka ṭuan ko bu ah an ka tlaihmi ka si tikah khakha cu zeihmanh chim awk um lomi ka si. Sinain nan theih cio bantukin zankhat cu thong ah an kan chiah. I atu i ka hung chuah tikah hin a ngaingai cu thong in rak chuakmi ah nan ka ruah lai. Cun keimah zong nih thong in ka rak chuak tiin ka ruat lo. A ruang cu kan rian ṭuan ṭhan dingin ruahlopi in caan ṭha ka nei ti khin ka ruah. Cucaah cun keimah kong ah siseh, cun ka hawipa pastor pa kong ah siseh, a lungre theimi vialte nan um hmun in thla na kan campiak caah kai lawm. Kan i lawm tuk. Sinain belte in hawi hlan ah kanmah pahnih kha tlaihmi kan si caah hawi hlan ah thonginn a phami kan si caah kamkhat lei cun rammi nan thin a phang lai ti kan ka ruah ah ka lung a nuam lo. A ngaingai cu ṭih hna seh, hihi an thinphang hna seh, lau hna seh tiin an kan tuahmi si ko. Cucaah cun kanmah bantukin ni nikhat ah nanmah cung zongah a phanh sual si ahcun khakha nan ṭih lo dingah pakhatnak si. Nan ṭih si ahcun tlaihmi paoh ṭih bu in chuahter lengmang kan si ahcun a donghnak ahcun anmah a ṭihmi miphun kan si lai. Anmah kut ah kan um lai. Cucaah cun ṭih hlah u. Zeicah cun nanmah nan duhlonak te zalong tein nan langhtermi si. Duhlonak langhternak nawl nan nei. Cun hmunhma zong nan nei ve. Sinain belte in kan duhlonak kan langhter tikah a um vemi cu kannih cu rammi nih cun hriamnam i tlaih loin mi fahnak pe loin kan duhnak kan langhter lai i kan duhmi kan hal lai tiah kan i thimmi lam a si caah makha lam te tu khan kal khawh i zuam hna usih. Mino pawl hna zong ka hin thazaang pek le ruahnak pek kan duhmi hna cu nan duh lomi ralṭha tein langhter u. Cun nan duh lonak kha ralṭha tein dirpi u. Nan ral a ṭhat lo i nan ṭih pah bu in nan tuah si ahcun nan cung a phanh tikah nanmah nih nan tuar lai. Ralṭhatnak zeimawzat na neih cia lo si ahcun hi thil hi keimah cung lawng a tlung dingmi thil ah ka ruat lo. Kan dihlak te cungah a tlun khawh caah na ṭih si ahcun na thinlung kha a hlei in harnak le fahnak a tuar sual lai. Kan miphun zong a sung sual lai. Cucaah cun ca kan duhmi hna cu a thok lawng si. Hi lam hi rian ah hin vanchia kan ti la maw vanṭha kan ti la maw kannih pahnih kha hawi hlan ah a tongmi kan si. E mi hmasa cu kan si. Asinain belte in hi kong ah zeihmanh kha kanmah nih zei kan ti la mi hmasa kan si kan tinak kha a ṭhatnak zeihmanh um hlei lo. Kan ton ding cio nan ton ding cio si te ko lai. Hi thil hi tuan ah a lim lai lo. Saupi caan kan lak lai caah nan dihlak tein a dongh tiangin ralṭha te tu in um u. Khika hmun khi kan dihlak te caah an timhmi si ko. Amah zong na ready, nanmah zong i ready ve ko. Kanmah zong kan i ready. Sinain belte in kanmah le kan lam tein kal hna usih. Fahnak mi va peknak in hi kan tei lem theng la lo. Fahnak mi va peknak hriamnam phunphai ningcang in kan tuah si ahcun khakha kan nih kan lam a si lo caah nangmah na lam te tahchunhnak ah media rianṭuanmi na si ahcun nangmah na media nunphung ziaza te tinut te khan ṭuan ve ko. Ngol ngol hlah, na rian ngol hlah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in rammi zong mino zong nangmah na duhnak te kha langhter ko. A ngol belte ngol hlah, ṭih hlah. Cun cozah rianṭuan kan hawi hna zong tampi ṭihnak nan nei tiah ka ruah cheukhat. Mah ca cun ṭihnak nei hrim hlah. Na ṭih bu in na tuahmi kha cu a har tuk la, na re thei tuk la. Harnak an petu pahnih na nei tinak si. Na ṭih a si ahcun ṭih lo tein ralṭha te tun tuah ko. Aa tel rih lomi hna zong zei kan ti la, zei ruang ah dah nan i tel lo, nanmah nawl si ko nain hi dirhmun cu kan miphun caah a si caah kan dihlak tein i tel ding kan sawm hna. Cun hi kong ah thil pakhat khat nan ton sual kan ton sual si ahcun zei kan ti lai, atutan ah keimah le ka hawipa nih kan ton i nan kan dirkamh bantukin thla nan kan campiak le thazaang nan kan pek bantukin ahohmanh hnuchit hlah usih. Ruang cu kanmah pumpak ca si lo, amah ca si ko, amah nih va tuar ko seh tiah ti awk ṭha lomi si. Kan dihlak te kan miphun ca si caah pakhat nih kan ton tikah kan tonmi thil kan i hrawm ti ruat hna usih. Kan duhmi kan i hrawm, kan tinhmi kan i hrawm, kan tonmi kan i hrawm lai caah cu thinlung cun mino hna zong tutan ah hin hmailei ah kal ko. Nan hmailei kal dingmi lam caan tampi, meng thong tampi aa duh rih, thlakhat lawng in kal rih. Cucaah cun nang hi pin lei kalnak ding ah hin a ni hna maw na bau sual lai, silo si le a thla hna maw na bau sual lai. Cu belte tu cu kanmah le kan rian cio a si caah khan cucu i ruat cio hna sih. Ka van chim duhmi si. Saya zangfah tein ni zan zan tlaih khi a si lio ah khan zan ah an in hren hna va si kaw, anmah palik lei le ralkap lei nih tlaihkhonnak hei ti bantuk tete a um maw? A hmun ah cun thonginn ah cun a um lo. Na belte in an ka tlaih lio tu ah khan cun nan ka hmuh bantukin zei kan ti la, hram lo kho nan ka tlaih ko, tong lo nan ka tlaih. Zei ruang dah nan ka tlaih? Media ka si. Hi kanmah mi ke kan media zong hi i cozah sin a ṭha tein hmahpung ṭinmi si. Zei ruang dah nan ka tlaih ka ti hna. Cu kha chim hlah ti si. Ka camera zong ka chuh. Ka cut hlah. Ka camera ka cut hlah ka ti. Ka tlaih i ka chuh. Cun ka camera stand zong a ka chuh. Ka cut hlah ka ti, ka chuh ṭhan. An ka nam chih, an ka hruai i makhan thongtla motor ah khan an ka nam chih. I a chungah khan annih palek pahnih an si caah khan ka camera kha pahnih an si caah an ka chuh khawh. I ka ti vemi hna cu ka camera le a stand hi, oh sorry, cu lawng si loin ka media card kha an pu nih a dawh. Zei ruang dah na dawh? Hihi cozah sin ah ṭha tein register kan tuahmi si. Keimah zong cu media ka si. Zei ruang dah na dawh tiah khan ka ti. I a chungah khan an ka nam tikah khatakhan a chungah minung pahnih an si. Ti awk ṭhat lo caah ka camera le ka stand cu an ka chuh. Zeimawzat cu cu chungah cun kan i sual ṭhan pah ve ko. A ruang cu keimah nih thazaang chuah in ṭan ka duh lo. Thazaang chuah in lehrulh ka duh hna lo. Nain anmah nih khan an thazaang hmang in an ka tlaih chih i an ka chuhmi si caah khan ka media kong kha a sining te ka chimmi an ka chuh chih tikah cun ka thazaang ka hman ve ko. Ka thazaang ka hmanmi cu ka camera kha ka chuh hna, stand ka chuh hna, ka media card ka chuh hna nain ka chuh kho hna lo, an ka tei. A chung in na chiahmi report pawl tah an hlawt. An hlo lo. Na belte in makha lio i a langpar in thlakmi video clip maw kanmah kan Hakha Times kan thei i kan chiahmi tu kha cu kha tu kha cu an ka hlauhter. Cun tunai na van halmi harnak timi ah khan i thong chung ah khan cun kha bantuk kha hmanh an ka tuah lo. Ṭha tein ṭuanvo neitu nih bia an ka hal. A pakhatnak ah i sakhan mu nih bia a ka hal. Keimah kongkau hramthawk in dongh tiang keimah pumpak kong, cun ka rianṭuanmi Hakha Times tuanbia le media rian ka ṭuannak tuanbia an ka hal dih. Cun tutan i an ka tlaihnak zeitindah an in tlaih timi zong an ka hal. Cun sakhan mu nih a ka hal khawh in Khayan Hmura mah hnu ah Duh Dui Hmura i ani kha hmuhsit lei pu caah a ka hal ṭhan. Cu hnu ah Myone Hmura le anmah le an rian cio in bia an ka hal. Keimah bantukin ka hawipa zong cu an hal ve. Si, media kong he pehtlai in cu bantuk cu bantuk nan tuah nan tuah ti le lo hei ti bantuk tete khi ta An ti. Khakha hika hin ka ṭuan hawi media pawl zong nih nan theih dingah ka duhmi cu Zeiruang ah dah rianṭuanmi a bik in anmah hriamnam a tlaimi palik le ralkap pawl kha mu zeiruang ah dah video na thlak hna, live na thlah ti si. Ziah cucu kanmah kan media kan right si ve lo maw, kanmah right in kan tuah awk si lo maw tiah khan ka ti. Kha bantuk kanmah leikap in rian kan ṭuan lio kha live thlah kha kan duh lo ti si. Khati i kan thlah nan thlah si ahkhan cun cunglei in anmah le kap in upa te nih kha vialte kha an rak zoh tikah khan anmah rianṭuannak kha cun takhan takhan tiah ti khawhmi si. Cucaah cun kha kan duh lo ti si. E mah belte tu cu kanmah media kan ethics mu kan kan zulhphung te kha kanmah le zulhphung te cio cu kan hngalh hau. Media rianṭuan ve mi nih media tling le media minung a si ve mi nih cun kanmah kan zulhphung te tu cu theih ahcun a ṭha tiah ka ruat. A ruang cu anmah kan va doh hna zong si loin cun kanmah media kan dirhmun zong kha kan hngalh lo si ahkhan cun kam khat lei ah anmah ca zongah khan anmah dokal zong an ruah khawhmi si. Cun kanmah hrim zong kha media kan si si ahcun media zulhphung a si khawh tawk in kan hngalh i cu chung cun thawng kan lak kan thlah cu a ṭha ti ka ruat. Si kan lawm. Nizan ah khan thawngpang kan theih pahmi cu Hakha in minung pathum an tlaih hna ti khi ti kha thawngpang a van leng ngai i pakhat atu ah pahnih lawng pahnih a kan thlah nan van ti cak khan te pakhat he an tlaih lo bia ma si asiloah an thlah rih lo bia si. Thong ahcun pahnih lawng kan si. Pathum kan si lo. Atu kan thawngpang dang tu si men la ti ka zumh. Si si si. Siah ka la mu. Thong chung nan luh tik le palik le rak mu khi an van in zohkhenh hna le an thutdir dan le an zian zoh tikah police pawl le ralkap pawl hi mipi lei deuh an thang ko maw, an pu dah an that deuh ko ti na hmuh ning? Mah nih a zei hi dah an duh deuh mi si hnga? Cunglei nih ruang an tuah sawhsawh men mi si ti na kan hmuh na kan hmuh. Si. Khakha cu keimah lawng si loin te nan hmuh dih mi si ko. Khuami rammi nih nan hmuh mi si ko. Tutan hi palik lawng si lo. Palik he ralkap he an i bawm. A bik in palik tu cu hmai ah an satter hna. Palik kut in thil an tuah hmasa. Cu hnu ah anmah ralkap sin a phan dingmi si. Ralkap sin phak hi cu a har deuh lai. I nizan zong keimah an ka tlaih lio ah khan palik pawl kha a ka tlaitu cu an si. Asinain hnung le hmai in ralkap mawṭaw maw ralkap anmah an hriamnam he ready in ralkap mawṭaw kha pathum pali in an um i kha chungah khan kha karlak ah khan kei kha an ka khumh an ka khumh i an ka kalpi tik zongah khan anmah ralkap mawṭaw nih khan hnung le hmai in te ka hmailei ah pakhat ka hnunglei ah pathum ralkap mawṭaw nih zulh si i thonginn an kan chiah zongah khan ralkap mawṭaw nih a kam in an kan hngah. Cun zan zongah khan thonginn kha ralkap nih thonginn kha an ven. Cunglei nih minung an van pek hna le zan khuadei kha a kam khan ralkap nih an ven ko. Na chim duhmi cu a ti si hmanh hi cu an i khat ko. Rian pakhat an ṭuanṭi sina belte in a hmasa ah palik kha an hman hna i a hnu ah ralkap tu kha dirkamhtu an si. E zaangfah tein na zan i an tlaitu hna khan Laimi aa telmi an um ve maw? Nan chawnhbiak dan ah khan Laimi Kawl holh le Kawlmi Kawl holh kha aa dang ko lai maw? An tlaitu hna tlaitu kha Laimi an si. Kanmah Laimi palik an si. Ṭha tein ka hal hna. Du le tu hi nanmah hi kanmah kan miphun nan si ko lo maw ka ti hna i kan si ko an ti. An khua le an veitu ka chim lo in hei um si le te. Ka timi hna cu ziah nan thil tuah ning cu ka ti hna tikah kan pule nih an kan fialmi cu kan ṭuan ve hau ko ti kha si. Le kam khat lei cun zaangfah an si ve nak cu Laiholh a ummi cu mi kut in rul tlaihter kha si ko. Kanmah Laimi kut in Laimi kha kan tlaihter kha si. Kanmah Laimi kut in Laimi kha fung nih kan tuk tluk si. Cucu anmah palik pawl zong kha zaangfak ah an si ve. Khatiang tiang hna kha anmah nih anmah nih an duh ka zum lo. Siamah kha Laimi kha kah hna fial hna i an mittlak buin an cunglei nawl ah an cunglei sinah nawl hal ti hna kha thawngpang te kha Cutu cu ka thei ve lo. Laimi le ralkap simi ka mu Hakha chung i Laitlang chung i Chin miphun palik le ralkap simi sinah khan biachah na duhmi kha. Si atu ka chim bantukin te palik hi a tam deuh cu Hakha palik a tam deuh cu Laimi an si. Na belte in bo khat hi Laimi nih kan nei lo. Senthum in a tanglei lawng te Laimi an si. Bo khat rin a cunglei paoh hi miphun dang an si. Kha tikah nawlneitu le tuah tiah a titu a fialtu hi miphun dang an si i a tuahtu ding hi a tam deuh hi Laimi kan si. Cucaah palik pawl zong kan u kan nau nan si, kan miphun hawi nan si. Kanmah zong kanmah le kan rian cio miphun rianṭuantu kan si caah rammi cungah siseh, cun a bik in media cung zongah rian nan ṭuan tikah kamkhat lei cun cunglei nih tuah tuah tiah an in ti ko hna lai, an in fial ko hna lai nain a taktak ahcun nanmah nan min kha Kawl holh cun pitu ye si. Pitu ye timi cu ye si lo pitu ye nan si caah mi phun rammi zapi i kan palek nan si. Zei ṭuan ding in dah kan palek nan si ti si ahcun kanmah rammi kha kilvengtu dingah ṭuanvo pekmi palek nan si, hriamtlaimi nan si. Cucaah cun nannih nan rian taktak nan i hngalh si ahcun rammi a vengtu, a himtertu ding kan si ti tu kha i hngalh ve u. Cun khi zei kan ti cawnpiak ah ka ruat ka ruahpiak hlah u palik kan hawile pawl nih mu. Palek nan rian ṭuannak ah nan sayate nih an in cawnpiakmi hna cu know yourself, nangmah le nangmah kha i hngalh ti si ko. Know your work, na rian kha hngalh ti si. Khakha an in cawnpiak dih hna la kan hawile palik pawl mu nan pu le nih. Chim duhmi cu nangmah cu mi zeidah na si tiah cun pitu ye na si. Na rian zeidah si cun pitu kha rammi kha va kilven na rian bak a si caah cucu na hngalh ding ah kan duh piak. Cucu cu hlan ah a hmannak a tlawm te, a ruahnak tlawm te. Tu hi cu a ruah caan bak si, a tuah caan bak si. Cucaah cun rammi kha nan u nan nau kan si caah i fahnak cu nan pek dingah kan duhpiak hna lo. Rammi sin tu ah hin nan i tel khawh lo zong si le rammi harnak fahnak a pe lotu kan miphun hawi rianṭuanṭitu ah in ruat hna usih le cang ve u ti kha kan duhpiak hna. Bal ding nai ti maw?